Croeso cynnes iawn. Mae'n braf iawn fod yma y bore yma a gweld y lle yn llawn. Dyn ni'n falch iawn i weld pob un ohonoch chi ac yn croesawu chi'n gynnes iawn ato ni y bore yma. Croeso cynnes iawn hefyd i rai sy'n ymuno ni ar-lein ar y Ffrwd byw. Dyn ni'n falch o wybod bod chi yna ac bod ni'n beth i'ch gweld chi ac yn dymuno bendith Duw arno chi hefyd wrth i ni fod gyda ein gilydd mewn gwasanaeth bore yma. Dyn ni'n croesawu Rhin Murphy ato ni y bore yma ac yn diolchgar iawn iddo fo am deithio o'r ffordd o Wrecsam ato ni ac yn dymuno bendith Duw arno fo a'n cyfarfod gyda'n gilydd. Jyst un o ddau o bethau i sôn amdani nhw fel cyhoeddiad. Nos Fercher, wrth i ni gyfarfod ein gilydd cyfar y gweddi, bydd Heledd yn cymryd y cyfarfod yna ac yn sôn am ei gwaith a datblygiadau sydd ganddi hi. Felly rwan yn ei gwaith ac at y dyfodol hefyd. So cofiwch nos Fercher am 7:30 bydd Heledd yn siarad efo ni. Gawn ni jyst cyflwyno yn hunain i'r arglwydd. O Dduw ein Tad, dymuno nawr dyfendith arno ni. Wyt ti'n Dduw sydd yn ein caru ni. Wyt ti Dduw sydd yn dymuno y gorau ar ein cyfer. A dyn ni arglwydd yn cymryd i'n fraint y bore yma. A bod ni yma gyda'n gilydd yn cyfarch ac yn addoli ac yn diolch i Dduw mor rhyfeddol, mor anhygoel. Diolch i ti felly am dy gariad a dy ffyddlondeb tuag ato ni. Parha efo ni os gwelid bod yn da. Gogoneddu dy enw di. Amen. Bon bod Steffan yn gaddo rhoi y microffon i ffwrdd pan mae'r canu, yn hytrach na bod chi ddim yn dod yn ôl wedyn. Da chi erioed wedi edrych yn harddach efo masgs yn cyfrach gwyneba. Diolch yn fawr iawn i chi am y croeso. Yn teimlo fel ddylswn i ddeud, for those in attendance and dwi'n gwybod faint sy'n gwylio adra, the thousands watching at home. Na i stopio mwydro. Dwi'n mynd i ddarllen adnod bach a wedyn gawn ni air o weddi i ddechrau. Bendithiaf yr arglwydd bob amser. Bydd ei foliant yn wastad yn fy ngennau, yn yr arglwydd yr ymhyfrydaf. Bydded i'r gostyngedig glywed a llawanychu. Mawrygwch yr arglwydd gyda mi, a dyrchafwn ei enw gyda'n gilydd. Gawn ni weddio. Duw dadnefol, da ni yn rhyfeddu ar y fraint sydd ganddo ni. Y bore yma fel pob diwrnod i roi y mawl i ti wyt ti'n heiddiannol ohono fo. A da ni'n gwybod na allwn ni wneud hynny heb dy gymorth di. Ac felly da ni yn gofyn ysbryd sanctaidd wneud i ddod, llenwi'r adeilad yma, llenwi yr cartrefi, yr rhai sydd ddim yma, llenwi yn calonna ni, yn galluogi ni arglwydd i roi heibio pob peth arall sydd yn mynd a'n bryd ni, a'n meddwl ni, a'n calon ni. Wneud i dynnu ffwrdd yn pryderon ni, yn prysurdeb ni, yn gobeithio ni am y fori, ac arglwydd gadael ni ganolbwyntio rwan yn llwyr arna ti dy hun. Wneud i roi y mawl a'r llawenydd yna yn calon ni. Wneud i yn arwain ni at y ti dy hun, bydd yma yn y canol, yn lles ni ac clod i ti. Amen. Amen. Wel, mi nawn ni ddechrau trwy ganu efo... Na, nawn ni ddim yn canu. Nawn ni rando a nawn ni ganu yn calon yr emyn gyntaf. Fe enaid bendithia yr arglwydd a chofiau holl ddoniau o hyd. Maddeuodd dy holl anwireddau, iachawdd dy lesgedd i gyd. Yeah.
Mae'n darlleniad ni y bore yma yn dod o Efengil Ioan, pennod 20, adnoda 19 i 29. Ioan 20, 19 i 29. Gyda'r nos ar y dydd cyntaf hwnnw o'r wythnos, roedd y drysau wedi cloi lle roedd y disgyblion, oherwydd ei bod yn ofnir i ddewon. A dyma Iesu'n dod, ac yn sefyll yn ei canol ac yn dweud wrthynt, tangnefedd i chwi. Wedi dweud hyn, dangosodd ei ddwylo a'i ystlys iddynt. Pan welsant yr arglwydd, llawenychodd y disgyblion. Meddai Iesu wrthynt eilwaith, tangnefedd i chwi. Fel y mae'r tad wedi fy anfon i, yr wy fi hefyd yn eich anfon chwi. Ac wedi dweud hyn, anadlodd arnynt a dweud, derbyniwch yr ysbryd glân. Os maddeuwch bechodau rhywun, y maent wedi ei maddau. Os peidiwch ei maddau, y maent heb ei maddau. Nid oedd Thomas a elwyr didymus 11 gyda hwy pan ddaeth Iesu atynt. Ac felly dywedodd y disgyblion eraill wrtho, yr ydym wedi gweld yr arglwydd. Ond meddai ef wrthynt, os na welaf ôl yr hoelion yn ei ddwylo, a rhoi fy mis yn ôl yr hoelion, am llaw yn ei ystlys, ni chreda fi byth. Ac ymhen wythnos, roedd y disgyblion unwaith eto yn y tŷ, a Thomas gyda hwy. A dyma Iesu'n dod, bod y drysau wedi ei cloi, ac yn sefyll yn y canol a dweud, tangnefedd i chwi. Yna meddai wrth Thomas, estyn dy fus yma, edrych ar fy nwylo, estyn dy law a'i rhoi yn fy ystlys, a phaid a bod yn angredadyn, bydd yn gredadyn. Atebodd Thomas ef, fy arglwydd am Duw. Dywedodd Iesu wrtho, ai am i ti fy ngweld i, yr wyt ti wedi credu. Gwyn neu byd y rhai a gredodd heb iddynt weld. A dyn ni'n gofyn, bendith Duw ar ei air. Dyn ni'n mynd i wneud quiz bach, ond ydych chi'n mynd gallu atab yna, ydych chi'n mynd gael gweiddi allan, felly nawn ni wneud llaw i fyny, nawn ni roi bawd i fyny neu bawd i lawr. Ydy yr pethau canol nhw, mae rhai o'r ffeithiau yma yn edrych fel bod nhw yn anghredadwy. So dwi eisiau chi weld, ydy yr pethau dwi wedi rhoi ar y wal wan yn wir neu yn gau? Ydyn nhw yn wir neu yn gelwydd? Dydy kangaroos ddim yn gallu cerdded am yn ôl. Mae pawb wedi deffro. Mae yna rhai bodiau lawr, rhai bodiau fyny. Mae hwnna'n wir. Mae hwnna'n wir. Rhyfedd ond yn wir. Mae gwefusau hippopotamus yn 2 droedfedd o hyd. Ydy hwnna'n wir neu yn gau? Rhai chi gyd bleidleisio. Mae yna rhai gais, rhai gwir. Mae hwnna'n wir hefyd. Mae'n anferth, yn dydi? Costio dipyn i gael masg i hippopotamus. Mae rhai brogaod yn goleuo yn y tywyllwch pan maen nhw'n bwyta fireflies, beth bynnag ydy hwnna'n Gymraeg. Gwir neu gau. Yn dipyn o newid, rhai gais, rhai gwir. Mae hwnna'n wir hefyd. Mae hwnna'n wir. Mae rhai malwod yn cysgu am i fyny at 2 blwyddyn. Wan, ydy hwnna'n wir neu gau? Ydych chi wedi stopio bleidleisio erbyn hyn? Na ni. Reit, mae rhai yn dweud gwir, mae rhai yn dweud gau. Mae hwnna'n wir hefyd. Ydych chi'n gweld patrwm yn fan hyn? Ni weld. Mae tafod chameleon yn gallu mynd hyd 2 gwaith hyd i gorff. Ni bodiau gyd, maen nhw wedi deall y patrwm. Yndi, mae hwnna'n wir hefyd. Ar gyfer taledd, mae'r person cyffredin yn torri gwynt 14 gwaith y diwrnod. Ydy hwnna'n wir neu yn gau? Ydy hwn yn mynd i ddilyn y patrwm, neu ydw i wedi newid y patrwm dipyn bach? Gwir neu gau? Ia, mae rhai sy'n deud bod yn gau, dwi'n meddwl, ar gyfer taledd yn torri gwynt mwy na 14 gwaith y diwrnod. A mae hwnna'n wir hefyd. Mae hwnna'n wir hefyd. Dwi wedi gwneud yr ymchwil. Oes na? O, un arall. Mae gan hippopotamus laeth pink. Os fysa chi'n godro hippopotamus, dwi'n gwybod sut ydych chi'n gwneud, fysa'r llaeth yn pink neu fysa fo ddim? Ydy hwnna'n wir neu gau? Mae'n wir.
Yn ôl y rhyngrwyd beth bynnag, dwi'n gwybod os di unrhyw un o'r ffeithiau na wir go iawn, ond dyna be mae rhyngrwyd yn deitha fi. Mae yna rhai pethau da ni'n gallu credu yn hawdd yn does, a mae yna rhai pethau yn anoddach i credu. A yn yn hanes ni heddiw yma, mae yna hanes am rhai yn credu, a mae yna hanes am rhywun yn dweud, mae hwnna yn angredadwy. Na i ddim credu nes bod fi wedi gweld dros o fi'n hun. A mae'r hanes yn dechrau efo y disgyblion. 10 ohonyn nhw wedi dod ynghyd. Mae Iesu Grist wedi marw, mae yna wythnos wedi mynd heibio, a mae'r disgyblion wedi clywed bod Iesu Grist nôl yn fyw. Mae yna rhai wedi deithio nhw, dwi wedi gweld Iesu Grist. Ac wrth iddyn nhw gyfarfod fel hyn, maen nhw'n ofnus bydd pobl yn dod i'w lladd nhw fel nathon nhw efo Iesu Grist. Dyn nhw ddim yn gwybod be i wneud. Maen nhw'n cyfarfod efo'i gilydd a yn bwyta, maen nhw'n gweddio, maen nhw'n ofn. A pwy sy'n ymddangos yn y canol, ond yr arglwydd Iesu. A maen nhw'n rhyfeddu, maen nhw'n credu, maen nhw'n addoli Iesu Grist. Ond oedd yna un ddim yna. Thomas. Oedd Thomas ddim yna, a pan maen nhw'n deud wrth Thomas, dyn ni wedi gweld yr arglwydd Iesu Grist. Mae Thomas yn deud, dwi'n yn credu chi. Na i ddim credu nes bod fi'n gweld yn hun. Na i ddim credu nes bod fi'n gweld llefrith pinc yr hippopotamus. Nes bod fi'n gweld kangaroo yn trio mynd am yn ôl. Mae yna wythnos yn mynd heibio. Mae nhw i gyd efo'i gilydd eto. Mae Thomas yma tro yma. A pwy sy'n ymddangos yn y canol, ond yr arglwydd Iesu Grist. A mae'r arglwydd Iesu'n deud wrth Thomas, sbia ar yn wylo fi, sbia ar yn ochr i, paid a peidio credu dim mwy, mae'n amser i ti credu. A mae Thomas yn gweld yr oelion, yn tyllan y dwylo, mae'n gweld y twll yn yslys yn ochr yr arglwydd Iesu Grist, a mae'n credu, a mae'n deud rhywbeth rhyfeddol, mae'n deud fy arglwydd am Duw. Rhywbeth oedd yn anodd iawn i gredu, a mae Thomas yn sylweddoli bod y peth yma yn wir. Oedd yna rhai o'r ffeithiau ni'n rhannu efo chi yn anodd i gredu. Ydy pobl yn torri gwynt 14 gwaith y diwrnod, neu ydyn nhw'n torri gwynt fwy? Mae yna lot o'r pethau yma weithiau sydd yn anodd iawn i'w gredu, ond mae eisiau ni ddod i le lle da ni'n ffeindio allan tros da ni'n hunan. A da ni'n mynd i fod yn edrych nes ymlaen am hyn yn y bregaeth. Ydych chi'n meddwl, nawn ni'n neud un, dim gwir neu gau wan, ond cytuno neu anghytuno. Ydych chi'n meddwl bod be nath Thomas ofyn amdano fo yn peth iawn i ofyn neu yn peth anghywir? Mae'r disgyblion eraill i gyd wedi gweld Iesu, maen nhw wedi bod yng nghwmni Iesu, maen nhw wedi cael addoli Iesu Grist ar ôl iddo fo ddod yn ôl yn fyw. A mae Thomas yn deud, dwi ddim yn mynd i gredu nes bod fi'n gweld dros dy fi'n hun. Dwi'n mynd i gredu nes bod fi'n cael bod efo Iesu Grist hefyd. Di hwnna'n beth cywir neu anghywir i Thomas ofyn? Oedd o'n 10 neu ddim yn 10 i Thomas ofyn hynna? Mae rhain deud bod o ddim yn 10, mae rhain deud bod o yn 10. Di'r Beibl ddim yn deud yn glir iawn wrthyn ni, os ydy o'n 10 neu yn anheg. Ond dwi'n meddwl, o feddwl ystyried Thomas, be mae Thomas yn deud ydy, dwi eisiau gweld Iesu Grist yn hun. A mae hwnna'n wers da i bob un ohono ni hefyd. Ydy weithiau bod ni'n treimlo fatha, wel, mae gennau amheuon. Neu weithiau bod ni'n teimlo, ella bod o'n rhywun arall un o'n ffrindiau ni, lle da ni'n credu'n yr arglwydd Iesu Grist, ond dydyn nhw ddim. Mae eisiau nhw brofi'r arglwydd Iesu Grist dros nhw eu hunan. Mae eisiau nhw ddod i ffydd bersonol yn y fo. Dydy o'n dda i'n byd bod mam neu dad yn Gristion, neu bod nain neu taid yn Gristion. Mae Duw am i ni bob un ddod yn Gristnogion hefyd. Mae Duw eisiau bob un ohono ni ddeud fel Thomas fy arglwydd am Duw. Dim arglwydd a Duw Pedr a Ioan a Iago, mae Iesu eisiau Thomas ddeud fy arglwydd am Duw i. A dyna fe mae Iesu eisiau i bob un ohono ni hefyd. Beth bynnag ydych enw chi, faint bynnag ydych oed chi, mae'r arglwydd Iesu Grist eisiau i ni fod yn gallu cyffesu. Iesu ydy fy niw i, Iesu ydy fy mos neu fy arglwydd i hefyd. A dyn ni'n gweddio byddwn ni heddiw, neu rhyw ddiwrnod yn y dyfodol, yn dod i'r ffydd yna fel mae Thomas wedi gwneud. Nawn ni droi at yn hael emyn. Diolch am y prist a delais di, rhyfeddol yw dy ras. Diolch am dy gariad, diolch am dy ddwylo briw. Yn dy waed fe olchaist fi, cofleidiaist fi, ath fa ddeiant di a thras. Teilwng yw yr oen.
yn hael emyn. Diolch am y groesio, diolch am y pris a deles ti, caries di'n gwachodau ni a'n hari, gyfeddol i'w dy ras. Diolch am dy gariad, diolch am dy ddŵr i'r lobryw, yn dywed ei olches ti, cofleidiais ti, a thodainos ti a ddras. Teilwng i'w yr oer, ar ei orsedd fi, fydd ddigon o'r godolwg di, a'r holl coronau'n llun. Dechafedig yw, Iesu gwir fab Duw, anwylid yn nefoedd aeth i'r groes, teilwng i'w yr oer, teilwng i'w yr oer. Diolch am y groesio, diolch am y pris a deles ti, caries di'n gwachodau ni a'n hari ni, gyfeddol i'w dy ras. Diolch am dy gariad, diolch am dy ddwyl lobryw, yn dywed ei olches ti, cofleidiais ti, a thodainos ti a ddras. Teilwng i'w yr oer, ar ei orsedd fi, fydd ddigon o'r godolwg di, a'r holl coronau'n llun. Dechafedig yw, Iesu gwir fab Duw, anwylid yn nefoedd aeth i'r groes, teilwng i'w yr oer, teilwng i'w yr oer. Cyn i ni weddio, fel arfer byddai'n gofyn oes na bwyntiau gweddi yn lleol, oes na rhywun sydd yn sâl neu rhywun sydd efo cyfweliad swydd, neu oes na rhywbeth yn mynd ymlaen fysych chi'n hoffi gweddio amdano fo. A dwi ddim yn expert ar charades, a dwi'n meddwl fysa fo chydig bach yn rhy anodd i fi ofyn i chi trio ystymio beth ydy'r pethau yna. So, ar ddiwedd yng ngweddi, nawn ni jyst cael cyfnod byr o ddistawrwydd, a wedyn fydden ni gyflwyno'n gweddia personol ac fel eglwys i'r arglwydd. Gadewch i ni blygu pen a siarad efo Duw yn tad nefo. Duw dad nefol, da ni yn gofyn, nid i helpu ni sylweddoli y fraint rhyfeddol sydd ganddyn ni yn siarad efo ti o gwbl. Arglwydd, ti ydi creawdwr pob peth. Ti ydi'r un sydd yn trefnu pob peth ac yn dal pob peth ynghyd. Ti ydi'r un sy'n golygu bod ni wedi deffro'r bore yma. Ti ydi'r un sydd wedi rhoi pob un o'r bendithion. Ti sydd yn dal y byd at ei gilydd, ti sydd yn cadw'r ser yn ei lle, does na ddim byd yn digwydd, ond trwy dewyllus di, bod ti arglwydd Iesu Grist yn cynnal y cwbl. Ac eto, trwy dy efengil, trwy dy ras, wyt ti yn gadael i ni siarad â ti. Arglwydd ti'n wrth dy fodd yn clywed yn lleisia ni, yn clywed ni'n agor yn calonna. Arglwydd bod ti
creawdwr pob peth, yr un holl alluog, holl wybodus, holl bresennol, eto'n grando'n gweddi ni y bore yma. Argwydd, da ni'n gofyn na fyddwn ni byth yn cymryd y peth felly yn ganiataol. Argwydd, y byddwn ni yn rhyfeddu. Nid yn unig bod ti'n clywed yn gweddi ni, ond bod ti'n grando'n gweddi ni. Bod ti'n ateb yn gweddi ni. A da ni'n gweddi argwydd, nid i yn galluogi ni rhoi y mawl i ti wyt ti'n deilwng ohono fo. Nid i dangos i ni gwirionedd yr efengil. Nid i ddangos i ni o'r newydd pa mor rhyfeddol wyt ti yn dy ras, yn dy gariad, yn dy allu, yn dy garedigrwydd a dy ddaioni ti ag ato ni. A nid i yn galluogi ni i ymateb yn yr unig ffordd briodol, sef rhoi yn bywyd oll mewn mawl i ti. A gynnu ni gymaint i ddiolch amdano fo y bore yma. Argwydd, mewn rhestr hirfaith o fendithion y bore yma. Da ni'n diolch am y brecwast da ni wedi bwyta, dillad da ni'n ei gwisgo. Da ni'n diolch i ti am iechyd, da ni'n diolch i ti am gwmni, da ni'n diolch i ti am dechnoleg. Wel, ella bod ni ddim yma yn gorfforol, ond da ni'n gallu bod yma gyda gweddill teulu yr eglwys. Da ni'n diolch i ti bod ti mor dda tuag ato ni. A da ni'n diolch i ti yn fwy na dim bod ti wedi trefnu ffordd i ni gael dadnabod di. I ni gael clywed ganddo ti, i ni gael dy garu di a cerdded efo ti. Da ni'n diolch i ti am yr arglwydd Iesu Grist. Da ni'n diolch Iesu bod ti wedi yn caru ni, bod ti wedi rhoi dy hun yn aberth dros yn pechoda ni. Bod ti wedi cymryd y gos byddwn ni'n ei heiddi. Gran i'n rhai sydd yn llawer mwy diolchgar. Yn rhai sydd yn sylweddoli pa mor hynod dda wyt ti tuag ato ni. Ac wrth i ni edrych arna ti, da ni'n sylweddoli pwy ydyn ni yn hunan. Ac wrth i ni edrych ar dy fawredd di, a dy berffeithrwydd di, a dy sancteiddrwydd di, a dy ddaioni di, da ni'n sylweddoli arglwydd nad rhai felly ydyn ni. Ond da ni'n rhai sydd yn methu, yn rhai sydd yn pechu, yn rhai sydd yn disgyn yn fyr o'r nod ddydd ar ôl dydd. Dydyn ni ddim yn gariadus fel y dylsyn ni fod. Dydyn ni ddim yn amyneddgar. Dydyn ni ddim yn hael fel y dylsyn ni fod. Argwydd, da ni yn pechu yn yr hyn da ni'n ei ddeud, yr hyn da ni'n ei feddwl, a'r hyn da ni'n ei wneud. A da ni'n gofyn, nid i archwilio'n calon ni, nid i ddangos i ni yn drygion ni, nid i yn arwain ni at ti dy hun i gyffesu y pechoda yna, i ofyn am faddeuant, i ofyn am nerth, i beidio disgyn yn yr un ffordd eto. Nid i newid ni arglwydd Iesu Grist, fel bod ni ddim jyst yn deud sori am y pethau drwg da ni'n ei wneud a'i ddeud a'i feddwl, ond arglwydd bod ni yn ymrwymo trwy dy nerth di i beidio disgyn yn yr un modd eto. A da ni'n cyffesu bod ni'n gwneud hynny'n ddifrifol yn pechoda, ond da ni'n gwneud hynny arglwydd yn y wybodaeth bod ti wedi talu am y dyledion hynny. Bod ti wedi marw am y pechoda yna. Arglwydd, bod ni ddim yn gorfod dod yn ofnus at y ti dadnefol, ond bod ni'n dod yn gwisgo cyfiawnder a bywyd perffaith yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly yn difrifoldeb, da ni'n cyffesu hefyd mewn heddwch yn gwybod arglwydd Iesu Grist bod ti wedi delio a'n hanufuddod ni. Da ni'n gweddio dros yn byd ni, da ni'n gweddio dros y dioddefaint sydd yn mynd o gwmpas, da ni'n gweddio dros y rhai sydd yn sâl, y rhai sydd yn unig, y rhai sydd yn hiraethu, y rhai sydd yn wynebu profedigaethau, y rhai sydd mewn ansicrwydd. Da ni'n clywed gymaint o sôn arglwydd ti'n adnabod y sefyllfaoedd ma'n well na ni. A da ni'n gofyn arglwydd y byddi di'n ymyrryd. Ac wrth i ni weddio am pethau bydol a materol yn byd ni, da ni'n gweddio hefyd am y pethau ysbrydol. Da ni'n gweddio am y dyllineb ysbrydol sydd yna, am y tywyllwch ysbrydol sydd yna yn y byd ni. Bod ni trwy dy ras di wedi dod i sylweddoli bod ni fod i roi i ti beth ti'n deilwng ohono fo, sef yn holl fawl a'n bywyd ni. Da ni'n gweddio arglwydd y byddi di'n anfon gweithwyr i'r cynheuaf, fel bod eraill yn dod i sylweddoli hynny hefyd, i sylweddoli gwirionedd efengil yr arglwydd Iesu Grist, i sylweddoli difrifoldeb, peidio dadnabod di, na dy garu di, i sylweddoli gogoniant
yr efengil Gristnogol. A dyn ni'n gwyddio dros y byd yn gyffredinol, ond dyn ni'n gwyddio yn arbennig am yn teuluoedd ni, yn ffrindiau ni, yn cymdogion ni, yn cydweithwyr ni. Arglwydd, nid i weithio yn calona ni. Para i ni fod yn halen ac yn oleuni. Nid i roi cyfleon i ni i siarad am pa mor rhyfeddol ydy'r arglwydd Iesu Grist. Nid i roi agor drysau ni gael dweud am anrheithol weithredoedd Duw. I ddeud am y gobaith sydd yn yr arglwydd Iesu Grist. Am y llawenydd sydd o fod yn perthyn i dy deulu di yn yr eglwys. Am y gobaith tragwyddol sydd yna ddim ond yn y ti dy hun. A dyn ni'n gweddi amdano ni'n hunain y bore yma. Helpa i ni ganolbwyntio arno ti. Helpa ni nid i agor yn calonau ni, yn clustia ni, i glywed dy lais di, i dderbyn dy air di, nid i agor yn llgadau ni weld rhyfeddod yr arglwydd Iesu Grist o'r newydd. Dduw dadnefol, ti mor dda ti ag ata ni. A dyn ni yn gofyn arglwydd, a gawn ni fwy. Nid i ddangos dy hun i ni'r bore yma. Nid i newid ni. Yn trawsffurfio ni o ogoniant i ogoniant yn wir lun ohono ti dy hun. Da ni'n gofyn hyn, gan mai dyna beth sydd yn dda i ni. Da ni'n gofyn hyn mwyn i ni gael dyfoli di, dy nabod di, dy garu di'n well. A da ni'n gofyn hyn yn hyderus gan bod ni'n gofyn yn enw dy fab di, yn harglwydd ni a'n gwaredwr ni Iesu Grist. Amen. Mi nawn ni droi at yn trydydd emyn. Dan gysgod croes yr Iesu, mae lle i wella'n nghlwyf, rhyfeddol yw'r drigaredd am galwodd fel yr wyf. Mae'r dwylo ddylai'n gwrthod a chlwyfau sy'n gwahodd, dan gysgod croes yr Iesu, mae fenaid wrth ei fodd.
Dwi'n yn gwybod os gennych chi lys enw, neu oedd gennych chi lys enw yn y gorffennol? Dwi'n anghofio bod fi ym Mangor, nickname ydy lys enw. Dyna fi'n deud peth felly, am yng Nghymraeg i'n mynd i fethu fi am ambell i waith yn ystod yn amser ni o bore yma, dwi'n siŵr. Os fysa rhywun yn eich disgrifio chi mewn un gair, pa air fydda hwnnw? Os na air ddisgrifiadol, falle fysa ni'n disgrifio'n hunan efo fo. Gair os fysa ni'n holi teulu, neu ffrindiau, neu gydweithwyr, fysa na air da ni'n meddwl, o ia, rhywun y peth na fysa nhw'n galw fi, fysa fo'n air gwahanol. Fysa'n teulu ni falle'n defnyddio un gair, a ffrindiau neu gydweithwyr yn defnyddio gair arall. Fysa ni yn Eirin y Ffrwd, Steffan y Caredig, Dafydd y Doeth, a'i galluog neu diwiol fysa'r gair disgrifiadol maen nhw'n i ddefnyddio. Rhaid ofni chi cael egos mawr, o'n i just roed eich enwau chi mewn yn y list, o'n i ddim wedi meddwl amdano chi'n benodol efo'r geiriau hael yna. A mae yna enghreifftiau hanesyddol o hyn, os da chi yn edrych trwy frenhinoedd a pobl fawr y gorffennol, da ni'n cael enghreifftiau William y Conqueror, Alexander y Gwych, Llywelyn Fawr. A dwi'n siŵr na fasa'r un ohono ni'n grwgnach cael yn galw neu'n disgrifio efo teitl felly. Dydy cael y gwych, y conqueror, yr hael, ddim yn beth drwg i ni, fysa ni'n siŵr o bod yn eitha balch o cael yn disgrifio felly. Ond mae yna enghreifftiau hefyd o ddisgrifiadau sydd ddim mor ganmoladwy. Charles y Tew, Bernard y Traed Blewog, Einstein y Rhech, o hwnna oedd yn hoff i ni, rhyw frenin o Norwy, gannoedd o flynyddoedd yn ôl. Os fysa ni'n cael yn disgrifio fy gair felly, falle fysa'r rhain ddim yn cael derbyniad mor gynhesol gyda ni. Falle fysa ni ddim mor hapus. A mae o'n gwestiwn diddorol. Pa air fysai pobl yn ei ddefnyddio i'n disgrifio ni? Beth sydd yn sefyll allan amdano ni yn hyb pobl eraill? Yn darlleniad heddiw yma, nathon ni gael golwg ar un o'r disgyblion sydd yn aml yn cael ei gofio efo gair disgrifiadol, epithet. Da ni ddim yn neud o gymaint yn y Gymraeg, ond Doubting Thomas fysa nhw'n cyfeirio ato fo yn Saesneg, Thomas yr amheuwr. Ydy'r disgrifiad yna ohono fo yn deg? Ai Thomas yr amheuwr fysa fo wedi bod ar hyd i oes, neu dim ond oherwydd un gweithred mae o'n cael ei gofio felly. Pa wersi sgynnon ni gan Dduw o hanes y disgybl yma? Does na'm llawer o gyfeiriadau at Thomas yn y Beibl. Os fysach chi'n edrych drwy'r Testament Newydd yn chwilio am Thomas, da chi'n cael o fel arfer yn yr enwa rhestra disgyblion. So mae'r Efengylwyr yn rhestru'r disgyblion am enw Thomas yna, oherwydd mae un o'r disgyblion oedd o. Mae yna sôn amdano fo hefyd wedi atgyfodiad a esgyniad Iesu Grist, mae o yna yn echrau llyfr yr Actau, wrth i'r ysbryd glân ddisgyn a llenwi'r Cristnogion ar ddydd y Pentecost. Mae Thomas yna, mae'n cael ei enwi fel un oedd yn bresennol. Ioan, y disgybl yn ei efengyl sydd yn siarad fwyaf am Thomas. Da ni'n cael ambell i gyfeiriad ohono fo. Mae yna sôn amdano fo yn atgyfodiad Lazarus, a mae yna sôn amdano fo yn Ioan 14 hefyd, pan mae Iesu Grist yn mynd i ddeud, mae fi yw'r ffordd a'r gwirionedd a'r bywyd, nid oes neb yn dod at y tad ond trwy o fi. Mae Thomas yn gofyn cynt fod i'r cwestiwn sydd yn arwain at hynny gan yr arglwydd Iesu Grist, arglwydd ni wyddom ni ble rwyt yn mynd, sut y gallwn wybod y ffordd. A mae yna rai wedyn o'r tri hanes na, atgyfodiad Lazarus, mae fi yw'r ffordd a'r gwirionedd a'r bywyd, ag angrediniaeth Thomas yn Ioan 20, yn trio rhyw ddarlun i ni o gymeriad Thomas. Ond dwi'n meddwl fysa hynna'n anheg. Efengyl am Iesu Grist ydy'r rhain, mae digwydd bod dyna'r pwyntiau da ni'n gael am Thomas. A pan da ni'n clywed yr enw, dyma'r hanes sydd yn dod i'r meddwl gyntaf. Thomas ddim yn credu gair i gyd ddisgyblion. Nawn ni roi cyd-destun i'r adnodau.
Fydd ond ddim byd newydd i chi. Cyd-destun, o beth sydd wedi digwydd cyn hyn? Mae'r Pasg wedi digwydd. Mae yna bethau wedi gorffen yn fan hyn. Mae y gweddio yn y gardd yn Gethsemane wedi dirwyn i ben. A mae'r achos llys, gwarthus, a'r celwydd a ddwedwyd am Iesu Grist. Mae hwnna wedi orffen. Mae dioddefaint Iesu Grist trwy law y milwyr drosodd, y chwipio, y poeri, y goron ddrain. Mae'r crogi oddi ar y groes wedi orffen. Mae'r gweidi o'r pen, a'r traed, a'r dwylo, a'r yslys wedi dod i ben. Mae'r poen a'r artaith gorfforol ac ysbrydol wedi orffen. Mae hel y corff gan Nicodemus a Joseph o Arimathea wedi digwydd. Mae'r corff wedi roed mewn bedd. Mae'r gwragedd wedi gweld y bedd gwag. Os da ni'n edrych yn ysbrydol, mae'r ddyled wedi ei thalu. Mae digofaint Duw wedi cael iawn. Mae iachawdwriaeth bellach ar gael. Mae Iesu wedi gyfodi. Mae addewidion Duw am achubwr wedi dod yn wir. Mae yna obaith i'r ddynoliaeth trwy waith, bywyd, marwolaeth ac atgyfodiad yr arglwydd Iesu Grist. Mae hynny gyd wedi digwydd. Pinnacle, canolbwynt yr efengyl Gristnogol. A wedyn da ni'n cael golwg ar lle mae'r disgyblion. Lle mae nhw yn hyn i gyd? Ar nos Sul, y Pasg cyntaf hwnnw, lle oedden nhw? Oedden nhw efo'i gilydd mewn stafell a'r drysau wedi cloi. Mae adnod 19 yn deitha ni. Ond da ni'n cael gwybod un ffaith arall yn adnod 24, doedd Thomas ddim yna efo nhw. A dyna'r pwynt cyntaf dwi eisiau ni i ystyried. Da ni ar yn colled pan nad ydyn ni yn cynnyll gyda gweddill y saint, efo gweddill yr eglwys. Fysa pob un o'r disgyblion wedi bod yn llawn tristwch a galar wedi croeshoelio am arwolaeth Iesu. Fysa'i tristwch nhw a'i galar nhw chydig bach yn wahanol, y Pedr falle efo mwy o ddwysedd, a fynta'n gorau ystyried amdano fo'i hun, yr un oedd wedi teiryn a fysa fo byth yn gwadu i arglwydd, wedi gwadu deirgwaith. Rhai o'n nhw wedi sefyll i ffwrdd, falle fysa yna deimlad o hunan gyfiawnder gen i'n deud, wel o'n i yna, nes i aros wrth y groes pan oeddech chi gyd wedi rhedeg i ffwrdd, ond fysa tristwch a galar yn rhan o'i profiad nhw i gyd, oedd i arglwydd nhw wedi cael ei roed mewn bedd. A mae 10 o'r disgyblion yn dod at ei gilydd. Oedd Judas wedi lladd ei hun erbyn hyn, ond oedd Thomas yn absennol. Be mae Thomas yn golli o beidio bod yn presennol gyda'r gweddill? Os da chi'n efo'ch Beibl ar agor yn edrych ar adnodau 19 i 23, yn jyst tynnu chydig o beth allan fan hyn, mae Thomas yn methu presenoldeb yr arglwydd yn adnod 19. Mae'n methu pŵer yr arglwydd. Mae'n methu heddwch yr arglwydd. Mae'n methu llawenydd yr arglwydd yn adnod 20. A comisiwn yr arglwydd, bod yr arglwydd Iesu Grist, nid dim ond wedi cyflawni waith yn achub y ddynoliaeth, ond mae hefyd yn rhoi gwaith rhyfeddol bwysig i'r disgyblion. A mae Thomas yn methu y comisiwn yn adnod 21. A mae Thomas yn methu rhodd yr arglwydd yn adnod 22 i 23. Beth bynnag oedd i esgusodio no, neu i resyma fo dros beidio a cynnyll gyda'r gweddill, a da ni ddim yn gwybod, falle bod nhw'n rhai ddigon teg. Does na ddim dadl bod Thomas ar ei golled o beidio bod yna. A mae'r un peth yn wir i ni heddiw. Mae yna gymaint o bethau mynd a'n bryd ni, a'n hamser ni, a'n hegni ni. Falle bod cyfnod Covid chydig bach yn haws, achos bod lot o'r pethau ddim yn mynd ymlaen. Does na ddim pethau eraill ymlaen falle ar fore dydd Sul neu ar nos Sul sydd yn mynd a'n hamser ni. Ond mae'n gymaint o bethau yn mynd a'n bryd ni, a'n hamser ni, a'n egni ni. Mae'n gallu bod yn hawdd meddwl am resyma pam na allwn ni fod yn bresennol wrth i'r eglwys gyfarfod efo'i gilydd. Ond, da ni ar ein colled, a mae'r eglwys ar ei cholled pan na fyddwn ni yna. Mae Duw yn gorchymyn i ni fod yn ffyddlon yn ein cyfarfodydd efo'n gilydd. Mae fod yn flaenoriaeth i ni,
Wrth i ni drefnu yn dyddiaduron a'n amserlenni ar gyfer yr wythnosau, yr misoedd, yr blynyddoedd sydd i ddod, mae fod yn un o'n prif blaenoriaethau ni wedi cyfarfod efo'r saint. Cael cwmni a chymdeithas efo'n gilydd, bod o dan bregethu'r gair, cael canu ni, gwrando canu efo'n gilydd, cael moli a darllen a gweddio. Gadewch i ni ystyried sut y gallwn ennyn yn ein gilydd gariad a gweithredoedd da, heb gefnu ar ein cydgynulliad ein hunain yn ôl arfer rhai, ond annog ein gilydd, ac yn fwy felly yn gymaint a'ch bod yn gweld y dydd yn dod yn agos. Heb gefnu ar ein cydgynulliad ein hunain yn ôl arfer rhai. A mae yna fendith o fod efo'n gilydd fel saint, lle mae 2 neu 3 wedi dod yn hyd yn fy enw i, yr wyf i yno yn ei canol. A'r fendith ydy y fendith fawr trwy'r Beibl, trwy hanes, ac y gwirionedd mawr ydy, y fendith ydy, nid beth ni'n deimlo, neu beth ni'n gael, y fendith ydy Duw ei hun, yr arglwydd Iesu Grist. Y fendith ydy, pan da ni'n dod at yn gilydd, mae'r arglwydd Iesu yno, yn y canol. A mae hwn wedi bod yn flwyddyn rhyfedd. Cyfarfodydd rhithiol ydy'n esgusodion ni neu yn rhesymau ni dros falle beidio bod yn bresennol yn wahanol, wel, oherwydd di'r Beibl ddim yn siarad am gyfarfodydd rhithiol, o ddim mewn amlwg, beth bynnag. Mae yna manteision ac anfanteision i fod wedi bod i gyfarfodydd felly. Yn well mewn rhai ffyrdd i rai ac yn waeth mewn rhai ffyrdd i eraill. Ond mae'r cwestiwn yma, neu'r pwynt yma, bod ni ar yn colled pan nad ydyn ni'n cynnull efo'r saint, yn wir mewn cyfnod Covid-19 neu ddim, mewn pandemig neu tu allan i pandemig. Mae o'n gwestiwn, wel, sawl sul sydd yn briodol i fi fod i ffwrdd o deulu'r eglwys? Pa sawl gwaith ddylswn ni fynd ar yngwyliau? Pryd mae'n briodol i fi fethu? Nid bod yn ddeddfol yn fan hyn, dwi ddim yn mynd i roed ffigwr i chi, peidiwch o poeni, ond da ni ar yn colled, a mae'r eglwys ar ei cholled pan na fyddwn ni yno. Mae yna rhan o'r corff ddim yn bresennol. Darlun o hyn i chi. Oedd yna gwpl ifanc nawn ni ddeud mewn capel, ia? Achos ti'n mynd gallu editio pethau byw, na gwyd Steffan. Oedd yna gwpl mewn capel, ac oedden nhw ddim wedi bod yna ers rhai wythnosau. Ac yn yr wythnosau oedden nhw wedi bod yn absennol, oedd yna gwpl newydd wedi dechrau dod, a wedi dod yn ffyddlon, i'r holl wasanaethau, i'r seiat. A pan maen nhw'n dod yn ôl, maen nhw'n gofyn y cwestiwn, pwy ydy'r rhain? Fel bod y bobl yma'n bobl newydd. Ond oedd pawb arall yn yr eglwys yn nabod y bobl, mae'n eitha da erbyn hyn. Oedd yr rhai oedd wedi bod yn absennol ar eu colled. Oedden nhw wedi methu y gŵr yn rhannu dystiolaeth yn yr astudiaeth feiblaidd. Oedden nhw wedi methu cyfnodau o gymdeithas efo y par newydd yma. Oedden nhw wedi methu llawenydd a cyfnodau o fawl efo y cwpl newydd yma. Oedden nhw'n methu, ag prysurdeb a gwahanol bethau, dwi ddim yn mynd i ddeud bod nhw'n anghywir i beidio bod yna, ond mi oedden nhw ar eu colled. A mi roedd yr eglwys ar ei cholled hefyd, oherwydd fis i mewn, oedd y cwpl madd wedi bod yn dod am 4 wythnos yn cyfarfod rhai oedd fod yn aelodau, oedd ddim wedi bod yn am 4 wythnos, ac oedd yn awkward, am rai fi fod gyfadde, o'n i yn gwenu yn yr awkwardness yna, achos oedd o'n ddarlun iddyn nhw o beth maen nhw wedi fethu o beidio bod gyda teulu Duw yn yr eglwys. Does na ateb, neu mae yna ateb, yn fydra i ddim rhoi yr ateb i chi o beth sydd yn briodol, pa sawl sul sy'n briodol i fethu, neu pa sawl seiat neu gyfarfod gweddi, ond mae'n gwestiwn i ni roed o flaen yr arglwydd, pa mor ffyddlon ydw i? Ydw i'n ddigon ffyddlon? Ydw i'n methu mwy? Ydy'n esgusodion ni yn tuedd o wel? Mae hwnna'n iawn, ond dydy esgusodion pobl eraill ddim yn ddilys. Ond dydyn ni ddim chwaith yn siarad am just bod yna'n gorfforol. Mae hwnna'n hawdd, a dwi wedi bod mewn nifer o eglwysi lle mae yna lot o bobl yn ffyddlon a maen nhw yna'n gorfforol, ond maen nhw'n methu allan ar fod yn cynnull gyda'r saint hefyd, oherwydd mae dim ond yn gorfforol maen nhw yna. Maen nhw'n bresennol yn y corff, yn y gweithgarwch, yn y cyfarfodydd, ond eto mae calonnau nhw a'i meddyliau nhw yn bell i ffwrdd. Dyn ni gyd wedi bod. Dwi'n cofio pan ma'n i'n mynd i'r capel yn Hogyn Bach,
o'n i wrth y modd yn y cyfnod o weddi, achos oedd y gweddiau'n hir ofnadwy yn hybu yn fachgen bach yn y capel, ac o'n i gael roed ymhen i lawr ar yr piw yn Gymraeg. Ydych chi'n cael ateb un eich yn y piw o mlaen ni, ac o'n i'n gallu deidreamio am chwarae pêl-droed i Lerpwl neu beth bynnag oedd yn mynd ymlaen yn ymryd i fanna. O'n i'n gorfforol yno, o'n i ddim yn colli allan o'r bob peth, o'n i'n clywed pethau da, o'n i'n cael bod o gwmpas pobl dda, ond oedd yng nghalon i yn meddwl i ddim yna. Nid dim ond presenoldeb corfforol, ond bod ni yn bresennol efo'r oll ohonom ni. Bod ni yn wirioneddol yn ymroi i'r darllen, i'r dysgu, i'r gweddio, i'r mawl, i'r gymdeithas, i'r gwasanaethu, i'r gwaith. Fedrwn ni fod yn bresennol yn mynd trwy'r motions. Da ni'n methu allan drwy fod felly. Mae angen i ni fod yna go iawn. Mae Thomas yn methu allan wrth beidio bod gyda gweddill y disgyblion. Da ni ar yn colled pan nad ydyn ni'n cyfarfod, neu da ni'n anffyddlon yn cyfarfod efo Cristnogion eraill ag efo'r eglwys. A fedra i ddim pwysleisio fo ddigon, mae'r eglwys ar ei colled hefyd. Mae gweddill yn brodyr yn chwiorydd ni ar ei colled pan nad ydyn ni yna. Efo pob peth ohono ni. Nid dim ond eistedd ticio bocs a mynd adra da iawn fi dwi wedi bod yn y capel, ond bod ni yna yn bresennol go iawn. Yr ail bwynt dwi eisiau ni edrych arno fo ydi amheuaeth Thomas. Nes i ofyn y cwestiwn do, bawd i fyny neu bawd i lawr, oedd yn iawn neu oedd yn anghywir i ddeud, dwi'n yn credu, dwi eisiau gweld yn hun. Dwi'n yn gwybod, so ni'n gallu mynd un ffordd neu'r llall. Ond mae rhaid ni fod yn ofalus o beidio bod yn rhy llym yn ein beirniadaeth ohono fo. Mae'n wir, doedd o ddim yn fodlon derbyn na credu beth oedd i ddisgyblion, i gyd disgyblion yn ei ddeud, ond rhaid ni gofio, doedd o ddim gwahanol i'r disgyblion yna. Oedden nhw i gyd wedi gwrthod credu a derbyn hefyd, nes bod nhw'n gweld yr arglwydd Iesu Grist. Mae Luke yn deud fel hyn yn pennod 24, dychwel asant o'r bedd ac adrodd yr holl bethau hyn wrth yr 11 ac wrth y lleill i gyd. Ond i'w tu pwy, lol oedd yr hanesion hyn, a gwrthod asant gredu'r gwragedd. Di Thomas ddim yn wahanol i'r gweddill, mae'r gwragedd di gweld, o dwi'm yn credu, lol di hynny. A rheini, pan glwsant i fod yn fyw, ac wedi ei weld ganddi, ni chredasant, mae Mark yn deud. Felly pan mae Thomas yn deud wrth gweddill y disgyblion, os na wela fi ôl yr hoelion yn ei ddwylo a rhoi fy mis yn ôl yr hoelion am llaw yn ei ystlys, ni chreda fi byth. Mae'n deud, dwi eisiau profi yr un peth ydych chi wedi profi. Mae'n deud, fedra ni ddychmygu Thomas yn meddwl, wel, pan mae Iesu Grist wedi porthu'r 5,000, o'n i yna, ac o'n i'n casglu'r basgedi o'r bwydydd ar ôl hefyd. Pam oedd yr arglwydd Iesu Grist yn iachau'r cleifion, o'n i yna'n gweld y braich wiwedig yn dod yn ôl yn gryf ac yn iach. Nes i weld Bartimeus yn cael ei olwg yn ôl fel chitha. O'n i yna fel chitha pan nath o dawelu'r storm. O'n i yna fel chitha pan nath o alw Lazarus o'r bedd a dod yn ôl o farw yn fyw. Os da chi eisiau fi rannu yn eich llawenydd chi a'ch cynnwrf chi, dwi eisiau ei weld o hefyd. Dwi eisiau'r un profiad â chi. Os ydw i'n mynd i ymuno yn y comisiwn yma da chi'n deud wrth i fi amdano fo, o rannu'r newyddion da am Iesu, os ydw i'n mynd i ddioddef efo chi dros y gwirionedd, yna dwi eisiau gweld tros y fi fy hun. A mae yna wirionedd yna i ni berchnogi hefyd. Bo ni ddim yn bod yn fodlon ar geisio perchnogi ffydd neu profiad rhywun arall, neu rhannu llawenydd rhywun arall yn eu cerddediad nhw efo'r arglwydd Iesu Grist. Gadewch i ni geisio'r arglwydd dros ni yn hunan. Gadewch i ni ddod i ffydd bersonol ac i berthynas bersonol efo'r arglwydd Iesu Grist dros ni'n hunan. Mae'n iawn llawenhau efo pobl eraill, a mae'n gweithio felly weithiau pan da ni yn cynnyll a mae yna rhywun yn agos at yr arglwydd, a maen nhw wedi gweld ateb i weddi, a mae calon nhw'n llawn llawenydd a mawl, a da ni'n hapus efo nhw a drostyn nhw, ond bod ni ddim efo hynny yn ein calon yn hun. Da ni fod i geisio hynny dros ni yn hunan. Os oes gennym ni amheuon, a'r gwir ydy, da ni gyd yn ama, weithiau, gadewch i ni ofyn i Dduw am ffydd
rwyf yn credu, helpa fi yn fy niffig ffydd. Mae un yn deud wrth yr arglwydd Iesu yn Marc 9. Rhodd gan Dduw ydy ffydd, ac felly yn yn amheuon, ni ofyn i Dduw i roed ffydd i ni. I geisio hynny. Di ffydd mam a dad, neu ffydd nain a taid, neu ffydd ffrind, neu cymar, neu wr, neu wraig, ddim yn ddigon. Mae eisiau ni gael y ffydd yma i ni'n hunan. Mae yna ddywediad Saesneg, God has no grandchildren. A dwi'n cofio peidio dall hwnna, a wedyn dod i ddeall hwnna, yn deud, na tad ydi Duw. Mae rhaid i ni gyd fod â perthynas bersonol efo fo. Dio ddim yn gweithio drwy'r teulu, bod ni'n gallu dweud, wel, mae mam a dad yn Gristnogion. Mae eisiau ni ddod i ffydd yn hunan. A mae yna gwahaniaeth hefyd, wrth edrych ar amheuaeth Thomas, rhwng ama a bod yn ddi-hyd. Bod Thomas yn ama, mae o'n parhau gyfarfod efo gweddill y disgyblion. So maen nhw'n deud, da ni wedi gweld yr arglwydd Iesu Grist, a mae Thomas yn dweud, na i ddim credu nes bod fi'n gweld. Diolch yn pwdu wedyn, yr wythnos nesaf pan maen nhw'n cyfarfod, mae Thomas yn efo nhw. Diolch ddim yn cefnu, di'r amheuaeth ddim yn neud iddo redeg i ffwrdd, mae o yna i geisio yr arglwydd Iesu efo nhw. Yn wahanol i Thomas, ymateb lot o bobl heddiw, a falle tuedd yn ni weithiau di, wel dwi'n ama, dwi'n mynd drwy gyfnod anodd, dwi'n mynd i gefnu ar popeth, a mynd i ffwrdd a dweud, wel, dydy Duw ddim wedi tynnu'r amheuaeth yma i ffwrdd, dydy Duw ddim wedi rhoi ffydd i fi am hyn, ac felly dwi'n mynd i gerdded i ffwrdd, dwi'n mynd i fod ben fy hun. Efallai bod pobl efo cwestiynau, dyn nhw ddim yn gallu ateb, neu bod rhai o wirioneddau'r Beibl yn rhy anodd iddyn nhw i derbyn. Ac yn hytrach na chwilio, cyfarfod gyda gweddill yr eglwys, a ceisio'r arglwydd am atebion ac am ffydd, mae yna rhain bodloni istedd yn ei amheuon ac yn ei diffyg ffydd. Y pwdu fysa'r gair, sy'n ni'n ddefnyddio yn Gymraeg. Os ydych chi rioed wedi cael ffrau neu anghytuno efo rhywun? Bawd i fyny neu bawd i lawr? Dim o blaid ffrio ac anghytuno dwi. Ydych chi wedi cael ffrau neu anghytuno efo rhywun? Mae yna rei yna ddim yn gwrando, neu maen nhw'n deud celwydd yn fan hyn rwan, neu dyn nhw ddim eisiau ateb y cwestiwn. Dych chi'n cael ffrau neu anghytuno efo rhywun, a wedyn dych chi'n sylweddoli hanner ffordd drwy'r ffrau, a dwi'n anghywir yn fan hyn. Dim fi sydd yn iawn yn fama. Be ydych ymateb chi? Dych chi wedi falle camddeall pwynt rhywun a wedi bod yn dadlau rhywbeth arall. Weithiau, mae'n haws a mae'n teimlo'n well i ni, yn lle symud ymlaen, gofyn maddeuant neu fadda, felly weithiau mae ni sydd yn iawn, ni deud sori neu anghofio, weithiau mae'n well gan ni just ymdrybeiddi mewn hunan dosturi. Wallow fysa'r gair Saesneg, pwdu, eistedd yn tristwch. A mae'r un peth yn gallu bod yn wir efo amheuaeth. Mae rhywun yn dweud, wel, dwi'n ceisio'r arglwydd, ond mae gennau'r amheuon yma. A mae'r amheuon yna wedyn yn esgus dros beidio gwneud yn byd am y peth. Dros weddio, dros chwilio, dros trio deall rhai o'r pethau anodd ydyn ni'n dod ar ei draws yn yr ysgrythyr neu yn ein cerddediad ni trwy'r byd. Os oes gynnon ni amheuon, cwestiynau anodd neu ansicrwydd, bod ni ddim fod i fodloni ar hynny, yn hytrach bod ni'n ymroi i weddio ac i geisio Duw, i ymroi i rannu yr amheuon a'r cwestiynau neu efo teulu yr eglwys. Ymroi i fod fel y credinwyr yn Berea yn Actau 17, gan iddynt dderbyn y gair a phobaith garwch, gan chwilio'r ysgrythurau beunydd i weld a oedd pethau fel yr oeddent hwy yn dweud. Peidio eistedd yno fo a bodloni ar hynny, achos does na ddim esgus yn hynny, ond ceisio'r arglwydd, gofyn iddo fo am ffydd, gofyn iddo fo ateb yn hangen ni. Pan da ni'n profi amheuon, be da ni'n gwneud? A wedyn y pwynt ola ydi gras yr arglwydd Iesu Grist. Mae'n bwysig ni sylweddoli ar ras a daioni Iesu yn fan hyn, achos mae Iesu'n rhoi i Thomas be mae Thomas isio. Mae Thomas yn dweud, dwi'n credu, dwi'n ama, ond na i ddod a na i gyfarfod, na i ddisgwyl am yr arglwydd Iesu efo'r gweddill ohonych chi. Does dim rhaid i Iesu Grist roi i Thomas be mae Thomas yn gofyn. Mae'n dweud, dwi eisiau gweld yr ôl yr hoelion, a mae'n rhywbeth dwi'n cofio o fod yn fach. Mae eisiau rhoi i fus i mewn yn y twll. Does dim rhaid i Iesu Grist, mae Iesu Grist wedi bod yn hynod dda efo Thomas, cofio nôl.
Be mae wedi weld? Mae wedi gweld y storm yn cael ei thywelu. Mae wedi gweld yr deillion yn cael golwg. Mae wedi gweld y 5,000 yn cael ei porthi. Mae wedi gweld Lazarus yn dod yn ôl yn fyw o'r bedd. Ddylse fo ddim bod yn ormod iddo fo gredu bod yr un nath gyfodi Lazarus hefyd wedi gyfodi. Does dim rhaid i Iesu Grist rhoi prawf i Thomas. Ond mae Thomas wedi cael gymaint o fendithion yn barod ac eto, yn ei ras a'i ddaioni, mae Iesu'n ymddangos. Meddai wrth Thomas, estyn dy fus yma, edrych ar fy nwylo, estyn dy law a'i rhoi yn fy ystlys, a paid â bod yn angredadyn, bydd yn gredadyn. Pa mor amyneddgar, hael a cariadus ydy Duw, efo Thomas ag efo Nina. Na i ddim treulio gormod yn hwn, ond fel y said bach, mae'n pwynt i ni hefyd at Iesu Grist y Duw ddyn. Pa mae Thomas yn deud wrth y disgyblion, doedd Iesu ddim yn gorfforol yn gwybod be oedd Thomas isio, ond mae Iesu Grist y Duw yn gwybod yn union be mae Thomas isio, yn gwybod yn union be mae o'n deud mae angen mwyn credu, heb i Thomas ddeud dim wrth Iesu Grist, mae Iesu'n gwybod. A mae Duw yn gweld yn calon yn Nina felly hefyd. Mae'n gweld yn calon ni. Mae'n gweld faint o bwys ydyn ni'n rhoi fel y pwynt cyntaf am gydgynnull efo teulu'r eglwys. Mae'n gwybod os mae dilys neu anilys ydy'n esgysodion ni neu'n rhesymau ni. Mae'n gyfarwydd anhamheuon ni a sut da ni'n ymateb iddyn nhw. Ydyn ni'n ista yn yn angrediniaeth yn fodlon neu ydyn ni'n chwilio ac yn ceisio'r arglwydd Iesu Grist. A pa mor amyneddgar, hael a cariadus ydy Duw efo Nina fel efo Thomas. Mae'n dangos ei hun i ni. Mae'n ein cymell ni at y fo ei hun. A mae ymateb Thomas i ras yr arglwydd Iesu Grist yn syth. Fy arglwydd am Duw. Mae holl fendithion adnodau 19 i 23 yn berchen rwan i Thomas. Nerth yr arglwydd, presenoldeb yr arglwydd, heddwch yr arglwydd, comisiwn yr arglwydd, throddion yr arglwydd. Mae ganddo fo fyddeiant a bywyd tragwyddol, mae bwysiad i mewn i deulu Duw. I gyd mewn amrantiad trwy ffydd yn yr arglwydd Iesu Grist, mae Thomas yn cael hyn i gyd. Ydyn ni'n sylweddoli at ras a daioni Iesu tuag at ni? Sawl gwaith wnaethon ni glywed yr Efengil cyn dod i gredu? Am ba hyd wnaethon ni oedi cyn dod at yr arglwydd Iesu Grist mewn ffydd? Ac eto mae Iesu'n dal i'n cymell ni, dewch ata fi, bawb sydd yn blinderog ac yn llwythog ac fe rodda fi o'r ffwystra i chwi. Mae Duw yn hynod amyneddgar efo ni. Ond mae rhaid i ni ddod at y fo. Falle bod ni dal yn oedi rhag dod at Iesu Grist. Falle bod ni dal yn fodlon eistedd yn amheuon a gwneud esgusodion. Mi ddaw diwrnod pan ei ddod at Iesu, ond dwi eisiau hyn yn gyntaf. Mae Duw yn amyneddgar, ond mae'n rhaid i ni ddod ato fo. Heddiw yw dydd iachawdwriaeth. Does ganddyn ni ddim sicrwydd o fory. A mae Iesu yn ei ras yn deud bod ni wedi'n bendithio hyd yn oed yn fwy na Thomas. Yn adnod 29, mae Iesu'n deud wrth Thomas rhywbeth mae angen i ni gyd heddiw yma i dderbyn a'i glywed. Mae'n deud wrth Thomas bod Thomas wedi credu oherwydd be mae wedi weld efo'i lygad. Ond mae'n deud bod y rhai sydd yn credu heb weld hyd yn oed yn fwy gwyn i byd na Thomas a'r disgyblion eraill. Mae newyddion da i ni heddiw. Bydd ymunon yn ni'n gweld Iesu Grist yn gorfforol yn y bywyd yma. Yn hytrach, yr un sy'n rhaid i ni wneud ydy credu trwy ffydd yr hyn mae'r Beibl yn ei ddeud am Iesu. Yr hyn mae Duw ni'n wneud yn yn calon ni. Os gallwn ni fynd heibio yn amheuon, credu yn yr arglwydd Iesu Grist, fydd o'n yn hachub ni, a fyddwn ni'n wirioneddol gwyn ein byd. Os nad ydyn ni yn Gristnogion y bore yma, be sy'n yn cadw ni rhag credu yn Iesu Grist? Be fysa angen i'n argyhoeddi ni o wirionedd yr Efengil a'r angen i ni i droi ar rhedeg at yr arglwydd Iesu? Be sy'n yn dal ni yn ôl os nad ydyn ni mewn perthynas efo Iesu y bore yma? Dwi ddim yn gwybod be fysa'n dal chi yn ôl, be sy'n dal unrhyw un yn ôl.
Ond dwi yn gwybod hyn, beth bynnag ydi o, dydy o ddim werth y pris tragwyddo y byddwch chi'n ei dalu am peidio dod at yr arglwydd Iesu Grist mewn ffydd. I rhai sydd ddim yn nabod Iesu, dewch at Iesu. Byddwch yn gredadun fel Thomas. Os oes na amheuon, gofynnwch am ffydd. Gofynnwch i'r arglwydd am ei gymorth yn tynnu'r amheuon yna i ffwrdd a dangos y gwirionedd i chi. I rai eraill o'n ni, falle bod ni fel Thomas mewn ffordd wahanol. Da ni wedi bod yn caniatáu ein hunain fod yn absennol o'r man lle mae Duw yn cwrdd â'i bobl a'i bendithio nhw. Falle bod ni yn gorfforol neu'n rhithiol yn rhan o'r cyfarfodydd, ond bod yn calonna ni yn bell i ffwrdd. A mae'r ddau beth yr un mor ddrwg a'i gilydd. Ac os di'r arglwydd wedi siarad efo ni, wedi'n argyhoeddi ni o'r angen i ni gael yn achub, neu'n angen i ni fod yn onest efo fo am yn presenoldeb, yn gorfforol, yn feddyliol, efo'n calon a'n enaid gyda gweddill teulu'r eglwys, yna i ddod at yr arglwydd Iesu Grist a cyffesu hynny a gofyn am ei nerth o a'i ddoethineb o, a'i arweiniad o yn sut mae delio fo hyn. Mae angen i ni ddod at yr arglwydd Iesu Grist a gofyn iddo fo ddelio efo beth sydd yn mynd ymlaen yn bywyd ni. Ac yn ei ras, yn ei amynedd, yn ei gariad, mae Duw yn rhyfeddol hael efo ni sydd ddim yn heiddi fo. Mae'n gallu delio efo ni fel mae'n delio efo Thomas. A da ni'n cael tangnefedd yr arglwydd Iesu Grist. Da ni'n cael rhan yn ei waith o. Da ni'n cael cyffesu gyda yn brodyr yn chwiorydd fe arglwydd am Duw. Nawn ni ganu yn pedwerydd emyn, neu nawn ni rando'r sefyll, beth bynnag da ni'n ei wneud. Mi wn fod fy mhrynwr yn fyw am prynodd a thaliad mor ddrud, fe saif ar y ddeiar gwir yw, yn niwedd holl oesoedd y byd. Dduw dadnafol, da ni yn gofyn y bydd yr oll ohono ni yn llawenhau, yn canu ac yn moli felly. Nid dim ond ar y dydd diwethaf, ond bob dydd. Bod ti arglwydd Iesu Grist wedi dyfylirion y bedd mwyn i ni gael gobaith. Da ni'n diolch i ti am dy amynedd, da ni'n diolch i ti am dy ras, am dy gariad, am dy gwmni. Dad, mab ac ysbryd sanctaeth. A da ni'n gofyn rwan, nei di aros efo ni, o'r dydd hwn a hyd byth. Amen.